poner 2 dedos arriba de la articulación, justo donde está la arteria braquial. Ok, su presión está en 110/70 dentro de los parámetros. Le voy a tomar sus focos auscultatorios. Ok. El foco aórtico se lo voy a tomar en la segunda línea paraesternal derecha. El segundo en su segunda línea paraesternal izquierda, que es el pulmonar. Le voy a tomar el tercer foco auscultatorio, que es el tricuspideo, en el cuarto espacio intercostal izquierdo. Ok, ahora el cuarto, que está justo en el apex cardíaco, le voy a Adelante, adelante.